Hipopotam. Görünüşüne bakıp aldanırsan hata yaparsın. Kara hayvanları arasında en büyük ağız ve diş yapısına sahip. Bir bal kabağını tek lokmada yutabilir. Isırık gücü bir timsahı ikiye ayırabilecek kadar güçlü. Bu kuvvet bir aslandan çok daha fazla. Ama mesele sadece fiziksel güç değil, hipopotam inanılmaz derecede agresif. Afrika'daki en tehlikeli hayvanlardan biri olarak kabul ediliyor. Yaklaşmak akıllıca değil. Çünkü hız konusunda da hafife alınmaz. Suda yaşıyor gibi görünür ama hem suda hem karada çok hızlı ve tehlikeyi sezdiği anda saldırmaktan çekinmez. Bir detay daha, bölgesini işaretlemek için dışkı ve idrarını kullanır ve kuyruğunu döndürerek çevreye saçar. Bu diğer hayvanlara bir uyarıdır. Burası benim alanım. Hipopotam sessiz olabilir ama tehdit edildiğinde sonuç ağır olur.